Scusate, na preghiera. Ah! Fera chiena sta jurnata. E criature vanno pazzi abbascio 'o palazzo. E scopano 'a matina 'a sera. Che nu guaio che s'è passato. Chesta è certamente 'a figlia d' 'a signora 'ncoppa. 'A signora De Simone. Neh, signora De Simone. Signora De Simone. E nun sto sentendo. Che è stato, che è succieso? Vulite parlà? Che è stata 'a guagliona m'ha rutto 'e llaste? Parlate, dicite, vulite parlà quann è che Uè uè uè, s'è 'ngagliata 'a puntina, ha pigliato 'e lisce 'a signora. Vui me parite 'na radio scassata, bu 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 bu. Faciteme parlà pure nu poco a me. Che m'avite chiammato, che è succieso? 'A figlia vosta ve l'ha da tenere 'ncoppa. Pecchè che ha fatto? Sta d' 'a matina 'a sera ccà abbascio. S'è misa a pazzià cu 'e barchetelle 'e carte. E vui m' 'o dicite? Io 'a faccio pazzià 'int' 'e barche da chillo 'e ll'aute. Chi c'entra chillo là per mmiez? Ma che può fa? Chello nun è chesto e nun è chello, dint' 'a stu palazzo è tutta na mmiria che tenite 'ncuollo a me, na mmiria 'e che po'? Ca mio marito in settimana è sciso e m'ha accattato na bella televisione a colori e piglio l'unici canali, piglio 'o primmo, 'o secondo, 'o Teleposillipo, 'o canale vintuno e quando acchiappo chillo canale vintinove mi spasso vicino, 'o ppizzo e 'o studio, 'o studio e 'o ppizzo, 'o ppizzo e 'o studio, ecco tutta l'invidia. Embè, chella signora acchiappa 'o vintinove. Pecché vo tenesse mmiria ca vui acchiappate 'o vintinove? Ma pecché che tenite 'a risa? Ih, mettiteve scuorno, state nu guaio de riente. E che so' fatte d' 'e V'o voglio dicere 'nfaccia pecché 'e vozze ne tengo. Beato voi che prendete il 29. O vero? Pecché maritemo, manco 'o sicondo canale cchiù acchiappa, chella se ne vene. Ma voi mo facite nu piacere. Sarebbe? Ma voi mo facite nu piacere. E parla! Nun me chiammate cchiù. Eh. Faciteme sta quiete. E nun ce scucciate cchiù, sì. Ah, braccio, una signora 'e quarti quarti ha fatto 'a spara chella scupettella. Uè, è meglio ca nun si, t'aggia sperà comme na gallina. Ma che può fa, ma voi vedete. Però t' 'o voglio fa sapè, io overo che faccio 'a guardaporta, ma pure io songo na signora. Gennarì m'hê chiammato, sto saglienno. Mi sento nu pisci ardente. Scusate, voi fate? Na vota facevo, mo nun faccio cchiù. Beato voi che ce l'avete larga. E comme 'o ssape chisto chi ce l'ha ritto? Io sfortunatamente ce l'ho stretta. Riate a vui ca tenite 'a stretta, io 'a tengo larga. E come avete fatto ad averla così larga? Signò ma 'e che state parlanno? Della vostra casa, vedete? Ah, io tengo 'a casa larga, puozze passà nu guaio che teneva larga. L'ha fatta mio marito, steva 'a 'ndelatura 'mmiez, l'ha menata 'nterra e l'ha allargata. Cos'è essere 'a 'ndelatura? Ah, ma chisto nemmanco napulitano e comme ce l'aggia fa capì mo? Signore, muro davanto, bulu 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 bum, bum, a terra, larga, ok? Ok, ok, ok. E ditemi una cosa, da quanto tempo fate la portiere? Io? A qua portiere? A guardaporta. Io faccio a Da quanto tempo? E sono quasi 20 anni. Ah, 20 anni. Io vado in cerca di una certa chiamata Maria Esposito. A signorina Maria Sì. che sta ccà? Chiamatamelo. La volete? Sì. Signorina Maria? Signorina Maria? Eccomi, arrivo subito, che sta? Scendete nu mumento. Che è successo? Che è stata Maria? Stu signore ve va in cerca. A me? Vedete che vo. Mi ha fatto chiamare? Sì, perfettamente. Voi siete Maria Esposito. Io personalmente. Vi faccio fare una preghiera. Ma prego. Scusate tanto l'impertinenza, si nun mi sbaglio, site vuje Maria. Io personalmente. Come 'a figlia da bonanema 'e Vicenza, l'avvergatrice 'e copp' 'a ferrovia. Chi è, perché? Io vurria sapè na cosa, perdonate. Ma prego, dite. Ma 'nnammurate site vuje 'e Totonno. Non chi è, perché? V'o spio pecché siccome songo 'o pate, tengo 'o dovere 'e dì, chisto è nu suonno. Ma che state dicendo? Aggio saputo ca nun vene 'e core. Ma chella è 'a verità. 'A nanna ve 'ncatena a tutt' 'e duje, perciò vi prego d' 'o spezzà st'ammore. Totonno, 'o figlio mio, nun è pe Ma vuje. perché? Ma vuje nun m'avita dicere 'o pecché. So' cose ca riguarda solo a me. Ma insomma che vulite 'a sta guagliona? 'O torno a ripetere, 'a signorina Maria è onesta, onesta quanto mai. Perciò se tenite qualcosa p' 'e cervella è meglio che cambiate idea. Ca si. Vuje site onesta, pure cchiù 'e na rosa, e io si 'o mettesse in dubbio sarrai vile, ma chisto matrimonio nun è cosa. Totonno ha da turnà cu me 'o Brasile. Ma chillo me vò bene. E po' nun ve vò bene, ve ne passa. M'è figlio 'o saccio nun tene parole. È pazza per me. È pazza va 'ncatena e po' ve lassa. E vuje site na povera figliola. Ma allora che vulite 'a me? Sentite a me, spezzate chist'ammore. No, mai. Io si mo parlo accussì, nun aggio tuorto. Ma voi nun tenite core. Ma nun mi dicite che io nun tengo core. Facite conto che Totonno è muorto. Ma perché? Ma voi nun mi dimandate che perché. So cose che riguarda solo a me. E che chiagne a fa? Ma che chiagne a fa? È meglio che ce 'o dice bello chiaro chiaro a stu signore. Poi, chisto mi pare che è nu busciardo, nu capotuosto, ventenne. Pecchè vulite mi sposo a Totonno? Site busciardo e capotuosto. È na bugia ca i' songo capotuosto. Io saccio tutto chello ca vuje nun sapite. Sentite a me, chesto è p' 'o bene vuosto. È inutile perciò ca vuje chiagnite. Poco me 'mporta d' 'o cunsenso vuosto. Dimane cu Totonno io me ne fujo. Ma tu si 'o ffaje pe quanto è certo Dio, ch' 'e mmane meje i' v'accido a tutt' 'e dduje. Maronna, che l'hai fa? Niente. Gesù, tu l'hai fatto nu pertuso. È nu pertuso. Ce l'hai fatto tu. Fammi aprire 'e mani. No! Mi 'a credere, Mari. Nun è nu pertuso. E che è? Mi pare, mi pare che 'a vocca d' 'o Vesuvio. Che vuò 'a sta putrella? Ce l'hai purtata a largo a largo, 'o brazzino 'e pappavallo e scigna. Te sto dicenno parla. Te dico parla. Tu vuò ca i' parlo? Embè guardame 'nfaccia, vint'anne fa, nun te fa meraviglia, mammella toja carette 'int'a sti Ma tu che braccia. stai